tsev neeg saib zoo li cas. Nws lub tsev lub no na. Lub tsev lub no. Nyob no mas peb los peb mus tsev mas. Nyob zoo Npawg Foom. Nyob zoo os. Zoo siab os, zoo siab hnub no tau tuaj ntawm koj no. Ua li zoo siab kawg li thiab os, kuv los kuj zoo siab thiab uas koj tuaj txog ntawm no. Hnub no kuv tuaj no ces hnov hais tias koj twb yuav poj niam lawm no, kuv tuaj saib neb os. Li ntawd los. Yog koj yuav poj niam no koj hais ob peb los rau cov phooj ywg tau paub. Kuv kuj yuav tau los txog tsev no lawm thiab os. Cov phooj ywg sawv daws paub thiab pom peb qhov kev video no, ho pab hlub peb thiab vim tias kuv txom txom nyem thiab kuv los kuj xav ua nws ib tug txiv tsev zoo kawg nkaus tab sis mas vim tias kuv tsis pom kev ces ntshe kuv ua kawg kuv lub dag lub zog tau li cas ces yuav li ntawd lawm xwb. Es sawv daws ho pab hlub txog wb thiab na. Nyob zoo Maiv Xeeb. Zoo siab uas hnub no koj twb tau los yuav ib tug npawg no lawm. Nyob zoo phooj ywg Kim Choj. Nyob zoo, nyob zoo rau neb sawv daws cov niam txiv thiab ua kwv ua tij nkauj muam sawv daws thiab niam hlob txiv ntxawm sawv daws. Zoo siab uas hnub no kuv Kim Choj Vaj tau tuaj ntsib nej nyob rau qhov clip video no. Hnub no neb pom thaum kuv tab tom nyob qhov no kuv tus ib nyuag siab zog rau qhov tias kuv muaj kev zoo siab. Hnub no kuv zoo siab no yog zoo siab dab tsi? Vim tias kuv tus npawg no nws mus yuav tau ib tug poj niam los ces kuv yog tus nrog nws mus thiab ces nws yuav tau los na, ces peb tab tom los txog nws tsev. Ces nws tus poj niam thiab nws thiab peb sawv daws nyob ho lawv muab cov tab tom ua zaub mov nqaij rau peb noj tag. Peb cov no ces peb nyob ntawm rooj no tham lus xwb. Zoo siab tau tuaj ntsib rau nej sawv daws, nej sawv daws ho pom peb qhov clip video no ces nej ho caum qab thiab ho thov Vajtswv tuaj pab rau nkawd khub niam txiv kom nkawd paub lub neej sib hlub thiab na, rau qhov tias npawg Foom ces tau ntev ntev nws tsis tau muaj dua poj niam ces hnub no nws yuav tau poj niam ces nws zoo zoo siab kawg thiab. Ho ntawm kuv los yog nws yuav tau poj niam lawm ces kuv kuj nrog nws zoo siab ib yam nkaus thiab rau qhov tias wb yog phooj ywg na yom. Nej pom nws tus poj niam thiab nws nyob rau qhov clip video los tshooj YouTube no no ces nej ho pab hais lus txhawb zog, pab qhia rau nws tus poj niam thiab pab hais lus txhawb zog rau nws tus poj niam kom ua ib tug niam tsev zoo hlub tau nws nrog nws mus ua neej mus txog hnub laug thiab na, rau qhov nws lub neej muab hais tau ces lub neej kuj zoo zoo kawg nkaus li lawm, vaj tsev ces kuj pheej tshaj li kuj nyob tau nyog nyob nyog tag. Vim yog nws lub qhov muag tsis pom kev xwb ces nej ho txhawb zog rau nws tus poj niam thiab hais lus zoo rau nws kom tus poj niam ntawd ho hlub tau nws mus txog hnub kawg thiab na. Es zoo siab tau tuaj ntsib nej nyob rau qhov clip video no. Ua tsaug na, ua tsaug ib tug phooj ywg no hais cov lus txhawb zog no thiab es yog leej twg pom zaj video no no los ho thov Vajtswv pab rau ob tug phooj ywg kws yog tus npawg Foom no thiab tus muam See na. Peb mus saib lawv tab tom ua zaub ua mov rau peb noj na. Hej, tab tom ua dab tsi? Tab tom tsuav nqaij os. Nrog peb tsuav nqaij. Tua qaib los? Tsis yog tua qaib os, tsuav qaib xwb os. Tsuav qaib los? Tab tom zoo siab yog? Tab tom muaj kev zoo siab. Zoo siab rau leej twg os? Zoo siab rau ntus tij Foom nws zoo siab os. Ua li na, lawv tab tom ua nqaij ntawm no tos peb, ces ib pliag no peb tab tom yuav tau nrog lawv noj mov lawm. Li no xwb mam sib ntsib rau lwm zaus. Nej nyob tib hnub tes plaub tsib hnub tes nej tuaj saib peb. Tuaj saib peb. Lub sij hawm no Npawg Foom tus poj niam chais tau txiv na, muab cov faib rau Npawg Foom lawv noj. Kom nws hais lus nyob zoo. Maum See, koj hais ob peb lo lus saib. Hais li cas yuav li ntawd. Nws ua YouTube thiab, koj yuav tsum pab nws thaij koj tias nyob zoo, kuv los nrog nws nyob lawm na, nej tuaj saib ib tshooj YouTube thiab no. Hais, koj hais thiab, lawv pom lawv thiaj tuaj saib. Nws txaj muag, nws txaj muag nws tsis kam hais lus li. Zov me ntsis, koj lus yog qhov hauv peb lub YouTube tsis hnov. Npawg Foom, hais ob peb los rau cov phooj ywg tias hnub no yuav tau poj niam los es poj niam chais txiv noj puas qab. Qab tshaj li txhua zaus tib si. No tsis paub txaus txhua zaus tej no kuv noj ob txauj ib txaus. Ua li zoo thiab os. Tau poj niam hluas hluas ces hlub hlub na. Ua li os. Plhws ntshis xwb na, tsis khaus tsiav taub hau na. Ua li koj puas zoo siab thiab? Zoo siab heev os. Ok. Thaij tsis pom pum. Tus koj ua cas? Thawj YouTube, nyob sab kib na, tsis pom tawm. Tawm koj tsis cas. Sib cav. Muab cia tes. Muab cia tes. Sau no txiv tag tso. Txiv chais, txiv chais, es zoo tus li peb mus nej no. Sab nej pw pw yog nej nkeeg no ces tso chais no. Peb chais, peb tsis tau muab faib lawv cov laus no, ib koj muab ces koj ib pliag koj chais ces no. Peb noj ntau ntau lub lawm peb noj li no xwb. Lawv txawj ntawm no mus tsis tau mus nrog tos txiv mus. Ntawm no yog pluas mov uas Npawg Foom npaj rau peb noj na. Muaj li no xwb, muaj li no peb sawv daws nrog Npawg Foom noj zoo siab, noj muaj kev zoo siab na. Koj cia kuv nyob ntej koj thaij thiaj pom kuv, kuv thiaj yog tus los noj na. Ok. Pab xab tseem tau no. Sib phim kawg na. Ob tug sib phim thiab. Nrog nkawd zoo siab, nrog nkawd zoo siab nkawd npaj tau ib pluas mov rau peb sawv daws noj. Me nyuam tuag zos tis xwb, sawv daws lam ua siab ntev noj. Zoo kawg lawm na. Koj qhov muag tsis pom kev thiab koj twb yuav npaj tau zoo heev. Zoo kawg li lawm, tam sim no peb tab tom tshiab qab ces twb yog zoo heev li, twb yog siv zoo tiam. Kuj yog zoo kawg. Peb tsom dav, peb cov neeg dag, neeg tsom dav, tham tsis muaj hauv paus ib tsi. Es nej tso tsam no mas nej tso tog yawm tub tias no tso tog noj tawm tom no uas yog, tsis tau uas yog. Peb siv xis li na.